C'est un extrait d'un recueil qui s'appelle Le chant du peuple juif assassiné, qui a été écrit par un juif polonais qui s'appelle Yitzhak Katznelson. J'en ai parlé hier parce que avec mon groupe hier à Varsovie, j'ai lu aussi un autre extrait de ce recueil de poèmes. Ce juif polonais est au départ interné prisonnier dans le ghetto de Varsovie. Il parvient à en sortir. Donc j'ai dit à vos camarades que je ne rentrerai pas dans le détail de pourquoi, je ne le ferai pas maintenant, mais si ça vous intéresse, je peux bien sûr y répondre. Il sort du ghetto, il arrive en France, et en France il vit caché pendant un temps, il se fait arrêter, il est interné dans le camp de Vittel, et c'est dans ce camp qu'il va rédiger justement cet important recueil de poèmes, Le chant du peuple juif assassiné. De Vittel, il est envoyé à Drancy, et de Drancy, il est déporté à Auschwitz où il va être assassiné en 1944. Le chant du peuple juif assassiné. La peur, l'angoisse, la terreur horriblement cercle étroitement. Les wagons sont là, de nouveau. Partis hier soir et de retour aujourd'hui, ils sont là, de nouveau là, sur le pied. Tu vois leur gueule ouverte, la gueule ouverte dans l'horreur. Ils en veulent encore, de nouveau. Rien ne les rassasie, ils sont là, ils attendent les juifs. Quand les apporte-t-on? Affamés comme s'ils n'avaient encore jamais englouti leurs juifs. Jamais. Mais oui, ils en veulent encore, toujours plus. Ils en veulent encore. Ils sont là, attendant qu'on leur prépare la table, qu'on serve le repas, qu'on serve des juifs autant qu'il en pourra entrer. Des juifs, vieux peuple aux enfants tout jeunes, jeunes et frais, drapes jeunes sur un vieux sel, et des vieillards comme le vent fort et vieux. Ils étaient pourtant pleins, gavés, étouffés de vie. Les morts debout, serrés, coincés entre les vivants. Les morts debout sans toucher le sol à force d'être serrés, sans que l'on puisse voir dans la masse lequel est mort et lequel est vivant. La tête du mort, comme une tête de vivante, se balançait de ci, de là. Et sur le vivant coulait déjà la sueur de la mort. L'enfant réclame à boire à sa mère, morte, une goutte d'eau. Il lui frappe la tête de ses petites mains, pleurant parce qu'il a chaud. Wagon vide, vous étiez plein et vous voici à nouveau, et vous voici vide à nouveau. Où vous êtes-vous débarrassé de vos dieux? Que leur est-il arrivé? Ils étaient 10 000, comptés, enregistrés, et vous voilà revenus. Oh, dites-moi, wagon vide, où avez-vous été? Vous venez de l'autre monde, je sais, il ne doit pas être loin. Hier à peine, vous êtes partis, tout chargés, et aujourd'hui, vous êtes déjà là. Pourquoi tant de haine, wagon? Avez-vous donc si peu de temps? Vous serez bientôt comme moi, des vieillards brisés, bientôt brisés et gris. Voir tout cela, regarder et entendre. Malheur. Comment pouvez-vous le supporter, même fait de fer et de bois? Ô fer, tu étais enfoui dans la terre profonde, ô fer froid. Et toi, bois, tu poussais, arbre sur la terre, haut et fier. Et maintenant, des wagons de marchandises, et vous regardez, témoins muets de cette charge. Muets, fermés, vous avez vu. Dites-moi, ô wagon, où menez-vous ce peuple, ces juifs emmenés à la mort? Ce n'est pas votre faute. On vous charge, on vous dit, va. On vous envoie charger, on vous ramène vide. Wagon qui revenait de l'autre monde, parlez, dites un mot. Faites parler vos roues, que moi je pleure. Allez à Treblinka, Alina Burenbaum. Allez à Treblinka, ouvrez grand vos yeux, aiguisez votre œil, retenez votre souffle. Écoutez avec attention les voix qui s'élèvent là, de chaque poussière de sang. Allez à Treblinka, ils vous attendent, avides des sons de votre vie, d'un signe de votre existence, de vos pas, d'un regard humain, compatissant, d'un souvenir, d'un souffle aimant sur leur sang. Allez à Treblinka, de votre plein gré. Allez à Treblinka, dans l'immensité de votre douleur, contre les atrocités qui s'y passèrent. Avec la compréhension la plus profonde d'un cœur indigné et rebelle, entendez-le de tout votre être. Allez à Treblinka, le silence vert, blanc ou d'or vous y dira les efforts innombrables d'une vie interdite, impossible et arrachée. Allez à Treblinka, voyez comme le monde s'y est arrêté. Le silence volant sera sa fin. Allez à Treblinka, voyez comme le monde s'y est arrêté. Le silence de mort fracassant, humain de pierre glacée hurlant dans la solitude. Allez à Treblinka pour le vivre un moment. Allez à Treblinka, planter une fleur baignée de larmes et d'un soupir. Près d'une des stèles de pierre qui commémorent les anéantis avec leur cendre et poussière. Il vous
attendent à Treblinka. Venez entendre leur histoire volant dans le silence. Apportez-leur à chaque fois la nouvelle de votre vie transgressive, votre foi interdite et votre amour chantant. Allez à Treblinka, d'une génération à l'autre, et ne laissez pas seul. الملك حميد شكرا للمؤمنين عن كل مخانق وعاد حالك الكي